Le saluda su amigo y hermano Patricio Lara. Gracias por conectarse y estar pendiente al mensaje de la palabra de Dios. En breve estaremos dando inicio. Quédate hasta el final. Durante nuestra transmisión, en la parte inferior de la pantalla, le estaremos dando más información. Bienvenidos. Vamos a entrar al mensaje de la palabra en esta hora, amados hermanos. Aleluya, les pido que abran la escritura en el Nuevo Testamento, en el Evangelio según San Marcos, capítulo 4. El capítulo 4 de Marcos. Gloria al Señor. Vamos a leer una porción bastante conocida, aleluya, pero que aunque ya es conocida, aleluya, Dios nos va a hablar una vez más por esa palabra. Amén. Marcos capítulo 4 del versículo 35 al 41. Amén. Amén, hermanos. Amén. Gloria al Señor. Leamos juntos la palabra de Dios, honrando al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Amén. Dice la letra, gloria al Señor. Aquel día, cuando llegó la noche, les dijo: pasemos al otro lado. Y despidiendo a la multitud, le tomaron como estaba en la barca, y había también con él otras barcas. Pero se levantó una gran tempestad de viento y echaba las olas en la barca de tal manera que ya se anegaba. Y él estaba en la popa durmiendo sobre un cabezal. Y le despertaron y le dijeron: Maestro, ¿no tienes cuidado que perecemos? Y levantándose, reprendió al viento y dijo al mar: Calla, enmudece. Y cesó el viento y se hizo gran bonanza. Y les dijo: ¿por qué estáis así amedrentados? ¿Cómo? ¿No tenéis fe? Entonces temieron con gran temor y se decían el uno al otro: ¿quién es este que aún el viento y el mar le obedecen? Padre, por tu palabra, háblanos en esta hora y con la guianza de tu Espíritu Santo. Señor, tal y como lo necesitamos. Bendito Dios, tú sabías de este día y los que estaríamos aquí. Para ti no hay casualidades, sino propósitos. Ministra nuestras vidas, Señor, y glorifícate por tu Espíritu Santo y el poder de tu palabra, que no regresa vacía. Y a ti sea la gloria y la honra, Señor, porque la gloria no es nuestra ni para nosotros. A ti sea la gloria, en el nombre de Jesús de Nazaret. Amén y amén. Aleluya. Puede sentarse. Gloria al Señor. Aleluya. Hemos titulado el tema de esta tarde, de esta noche, hermano, aleluya. Escuche bien, ¿están listos para el título del tema? Amén. Lo hemos titulado: el problema no es la tormenta. Gloria a Dios. ¿Alguien oyó eso? Amén. El problema no es la tormenta. Amén. Y le dije que era una porción bastante conocida, aleluya, porque la mayoría de los cristianos, o que han leído Biblia, algunos han leído esta historia, gloria al Señor, hermano, y entonces, bendito sea Dios, la Biblia, incluso ahí, en el tema de la Biblia, dice: Jesús calma la tempestad, en este versículo 35, donde usted y yo iniciamos leyendo, gloria al Señor, hermano. Y nosotros, como le dije, titulamos el tema: el problema no es la tormenta. Mire, quiero empezar, hermano, haciendo notar, gloria al Señor, aleluya, después de dicho el tema, el problema no es la tormenta, un cuestionamiento, bendito sea el nombre del Señor, que hacen los que estaban en la barca a Jesús, aleluya.
podemos predicar tanto, pero el mensaje y lo que Dios nos dio es lo que vamos a compartir ahora. Pudiéramos quizás hacer notar o mencionar de que a Él lo fueron a despertar en la necesidad, muchas cosas, pero aquí queremos empezar haciendo notar el cuestionamiento que le hacen a Jesús. Y lo encontramos, hermano, gloria al Señor, nosotros, ese cuestionamiento, bendito sea el nombre del Señor. Ahí en el versículo, déjeme ver aquí, gloria al Señor, en el versículo 38, dice que le despertaron, dice, y le dijeron, maestro, y luego ahí viene el signo de pregunta, ¿no tienes cuidado que perecemos? Aleluya. Entonces, hermano, bendito sea el nombre del Señor. En otras palabras, le están diciendo, ¿no te importa que perecemos? Hermano, ¿qué estaban sintiendo ellos cuando cuestionan a Jesús de tal manera? Muchas cosas, pero muy seguro y probablemente una cosa que ellos sentían, aleluya, es que Jesús no estaba reaccionando al problema que tenía. Que Jesús no estaba reaccionando a la tempestad, a la tormenta, al problema. Gloria a Dios. Por esta razón de ellos sentir que Jesús no estaba reaccionando a la situación, es que viene el cuestionamiento, porque es preciso y claro ahí. Amén. ¿No te importa, Señor? Aleluya. Entonces, gloria al Señor, aleluya. Sentían que Jesús no reaccionaba, hermano. Y si nosotros somos sinceros, bendito sea el nombre del Señor, muchas veces quizás hemos sentido eso. Cristo vive, amén. Muchas veces hemos sentido eso, bendito sea el nombre del Señor. Hermano, cuando ejemplos que podemos tener, hermano, bendito sea el nombre del Señor, que pueden ser muchos, bendito sea el nombre del Señor, pero a veces tú ya has visto milagros en otras personas, gloria al Señor, aleluya, pero el tuyo no llega. Sí, amén, así es. Tienes una necesidad, tienes un problema, una petición, gloria al Señor. Ves milagros y tú oras y nada cambia. O sea, ni siquiera es porque no estás orando, hermano. Estás orando. Es más, no solo estás orando, hasta te metes ayunos. Escudriñar la Escritura. Perseveras en santificarte y nada cambia. Gloria a Dios, aleluya. Entonces ahí puede surgir, hermano, el sentimiento como que Dios, como que Jesús no estuviese reaccionando, gloria al Señor, aleluya. Hermano, cuando esperas aquella respuesta y lo único que recibes es más incertidumbre. Sí, amén, aleluya, Cristo vive. O sea, tenemos el problema, la necesidad, la angustia, la aflicción. Y lo hemos vivido todos. Algunos quizás así venimos hoy. Aleluya. O lo podemos enfrentar el día de mañana. Hermano, y tenemos entonces, gloria al Señor, la aflicción, tenemos entonces, hermano, ahí la necesidad, la petición delante del Todopoderoso, y lo único que recibimos en vez de respuesta es más incertidumbre. Bendito sea Dios. Se complican las cosas, la angustia aumenta, la incertidumbre se multiplica. ¿Verdad, hermano? Entonces, esto puede generar y provocar, aleluya, que venga a nuestras vidas ese sentimiento, gloria al Señor, aleluya, de que si Dios realmente estará dándose cuenta de lo que estamos pasando, o que si por qué no estará reaccionando. A veces no lo decimos en voz alta, porque no nos atrevemos. Y qué bueno, hermano, está mejor que no nos atrevamos. Aleluya. No lo decimos en voz alta, pero sí lo pensamos. Gloria a Dios. Lo sentimos, ante todo. Lo sentimos y lo pensamos, aleluya. De otra manera, como si ellos en aquella hora le cuestionaron, ¿no te importa que perecemos? Como si hoy nosotros también le dijésemos a Dios con cuestionamiento, Dios, ¿de verdad te importa lo que estoy viviendo? ¿O no te está importando? Aleluya. ¿Verdad, hermano? Entonces, gloria al Señor, hermano, Dios nos habla por su palabra siempre para edificarnos, siempre para fortalecernos. Y el mensaje, hermano, y el evangelio
y la prédica, gloria al Señor, debe de ir bien centrada en la Escritura y también bien centrada en cosas reales que nosotros enfrentamos. Sí, amén. Humanamente. No me gusta a mí predicar, hermano, un mensaje o un evangelio, gloria al Señor, aleluya, hermano, ajeno a las realidades o ajeno a la Escritura. Sí, amén. Amén. Sino que sea directo en la Escritura, basado en la Escritura, hermano, y en las realidades que nosotros mismos vivimos. O sea, un evangelio que aplica pues a nuestra vida diaria, porque eso es lo que nos va a identificar, eso es lo que nos va a edificar, eso es lo que va a hablar con realidad a nuestra vida. No fábulas artificiosas, hermano, buscando sensacionalismo, emociones en las personas nada más. No, sino algo real, un evangelio de verdad, un mensaje de verdad. Bendito sea el nombre del Señor. Escúcheme bien, Jesús no estaba dormido, hermano, porque no le importara. Sí, amén. Aleluya. Porque pareciera ser que en algún momento quizás a ellos fue eso también. Bueno, y entre todo esto, durmiendo. Bendito. O sea, como que no le importa. ¿Basado en qué? En el cuestionamiento que le hacen, ¿verdad? Gloria al Señor. Señor, no te importa que perecemos. ¿Te estás dando cuenta de lo que pasamos o no? Entonces, gloria al Señor. Jesús no estaba durmiendo, escuche, porque no le importaba. Escuche bien. Jesús estaba durmiendo porque confiaba. Amén, así es, Cristo vive. ¿Alguien oyó eso? Sí. Aleluya. Hermano, a nosotros se nos va el sueño muchas veces. Y cuando nos ponemos a ver la realidad, es porque le estamos dando vuelta a un montón de cosas. Aleluya. Es porque le estamos dando vuelta a un montón de problemas, de incertidumbre, de inseguridad. Y es humano, es normal. Pero hoy te vengo a decir, aleluya, que el Cristo de la gloria sigue en control. Hoy te vengo a decir, yo siento la gloria de Dios. Hoy te vengo a decir, aleluya, que aunque no tengas la respuesta o la respuesta que pareciera ser que se presente delante de ti, no es la que arregla el problema, sino la que lo complica. La incertidumbre crece y pareciera ser como que Dios está ajeno a la situación, pero no. Escúcheme bien, Jesús no dormía porque no le importaba. Jesús estaba durmiendo porque confiaba, aleluya, y eso le daba aquella paz profunda. Porque mire bien aquí, Jesús estaba durmiendo en su condición y su naturaleza humana. Amén. Como humano, él dormía. ¿Y por qué dormía? Porque había una paz profunda en él, de confianza en su humanidad, en el Padre. Gloria a Dios. Él como humano, hermano, mire, aleluya. Entonces, ¿y por qué confiaba tanto? Por muchas razones, pero aquí vamos a anotar algunas. Bendito sea el nombre del Señor, aleluya. Escuche bien, bendito sea el nombre del Señor. Entonces, van en la barca, se levanta la tormenta, gloria al Señor, aleluya. Y cuando está aquello con todo, bendito sea el nombre del Señor, los discípulos veían el final. Los discípulos veían, hermano, la muerte. Sí, ellos sentían que allí era el final. Como muchas veces nosotros, hermano, vamos a sentir que aquello es el final. Gloria al Señor, aleluya. Pero escuche bien, aleluya. Mientras ellos veían el final, mientras ellos veían ya una tumba, aleluya, Jesús estaba viendo la palabra. Y la palabra era: vamos a cruzar de vamos a cruzar del otro lado. Aleluya. La palabra no es vamos a entrar al mar, vamos a entrar en la barca, aleluya, y a ver qué pasa. Si el mar está en calma, qué bueno. Si se presenta la tormenta, quizás ahí quedamos. No, la palabra era: vamos a cruzar al otro lado. Y basados en la palabra, era que Jesús en su humanidad confiaba. El objetivo, la meta, el propósito era cruzar al otro lado. Y Jesús sabía, amado hermano, amada hermana que estás aquí, jóvenes, los que nos ven, aleluya, bendito sea el nombre del Señor. Jesús sabía, aleluya, que todavía no llegaban al otro lado. Y te vengo a decir en esta hora, aleluya, Dios no ha terminado contigo. Dios no ha, alabe la gloria, Dios no ha terminado conmigo.
hermano, a veces nos han hecho ver y sentir que con nosotros ya no hay esperanza, que con nosotros ya no hay camino. Alabe la gloria. Pero el Dios de gloria dice: no hemos llegado al otro lado. La tempestad se levantó, la tormenta se levantó, pero nosotros hemos sido llamados a la eternidad. Hemos sido llamados a la eternidad. Gloria a Dios, sí, amén. Hemos sido llamados a una salvación muy grande. Sí, amén. No hemos llegado a esa meta. Entonces ahora se puede levantar la situación que se pueda levantar, hermano, pero en Jesús hay victoria. Gloria a Dios, sí. Amén, hermanos. Amén. En Jesús hay victoria. Sí, amén. Bendito sea el nombre del Señor. Y Jesús dijo, hermano, y mencioné ahorita, gloria al Señor, que hemos sido llamados a la eternidad. ¿Alguien recuerda ese tema? Gloria De los a que Dios, estuvo, sí, amén. fue creo que el último mensaje que se predicó aquí, gloria al Señor. Llamados a la eternidad. Allí es donde Dios nos llamó. Sí, amén. Gloria al Señor. No hemos llegado ahí. La palabra en el momento era cruzar al otro lado, no quedar a medio camino. Aleluya. Alabe la gloria. Entonces, hermano, bendito sea el nombre del Señor. Hemos sido llamados a la eternidad. Bendito sea el nombre del Señor. Y hacia allá vamos, y hacia allá vamos, y hacia allá vamos. Y el enemigo de nuestras almas no podrá vencernos, aleluya, porque ha sido derrotado en la cruz. Alabe la gloria. Por eso le digo que en Cristo tenemos victoria. Bendito sea el nombre del Señor. Él estaba dormido, no porque no le importaba, estaba dormido porque confiaba. Bendito sea el nombre del Señor. Y tenía esa paz profunda. Mientras los demás veían muerte, él veía meta, él veía objetivo, él veía la palabra, él veía la otra orilla. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ellos veían el centro del mar y las olas que se los tragaban, Bendito, pero Jesús veía la otra orilla. bendito, Sí, amén. aleluya. Bendito sea el nombre del Señor. Hermano, mientras ellos veían, gloria al Señor, que su destino parecía que ahí terminaba, gloria al Señor, hermano, Jesús veía y entendía. Y ellos se distrajeron quizás por un momento, como nos acontece a nosotros, ¿sabes, hermano? En el aprieto, ¿verdad? Nosotros también, hermano, en nuestra humanidad y en el aprieto, como que sentimos que nos asfixiamos. Gloria al Señor, aleluya. Y como que nos cuesta, y es normal, hermano. Por eso Pablo habló de una batalla. Dice: estamos en una batalla, pero es la buena batalla, es la buena batalla de la fe, para echar mano de la vida eterna. Bendito sea el nombre del Señor, aleluya. Hermano, ellos como que se distrajeron por un momento y se les olvidó que Jesús les dijo al otro lado después que vamos a cruzar, aleluya. Ahorita, aunque la cosa esté fea, aleluya, pero no hemos llegado a la meta, no hemos llegado al objetivo. Bendito sea el nombre del Señor. Ellos veían el final de su destino, gloria al Señor, pero la meta no era quedar en la mitad del mar. La meta no era quedar en la mitad del camino, aleluya. Hermano, el mismo profeta en un momento se sintió cansado y se quiso hasta morir. A veces nos sentimos ya queremos renunciar, hermano, aleluya. Pero el Dios del cielo vino y le habló y le dijo, aleluya: come y bebe, ¿qué camino te resta? Come y bebe, ¿qué camino te queda? Alabe la gloria. Él ya había hecho la obra de Dios. Él ya había peleado, él ya había luchado, aleluya, y se le había levantado una adversidad tremenda que amenazaba su vida. Aleluya. Y él sintió morirse. Muchos de los que estamos aquí hemos trabajado, hemos servido en la obra del Señor, y ha habido ratos que nos hemos sentido cansados, nos hemos sentido para rendirnos, nos hemos sentido morir, o otros nos han querido matar, otros nos han querido cortar, otros nos han querido eliminar. Alabe la gloria. Pero nosotros vamos a la meta, nosotros vamos a la otra orilla, nosotros vamos en la barca. Las olas pueden estar fuertes, aleluya, pero hay uno que calma los vientos. Alabe la gloria. Hay uno que calma los mares. Bendito sea el nombre del Señor. Aleluya. Entonces, ¿qué significa esto? Escúchame bien. Aleluya. Significa que el silencio de Dios no es abandono. Así Sí, es, amén. gloria a Dios. ¿Alguien oyó eso? Sí, gracias. Amén, así es. Aleluya. Significa que el silencio de Dios no es abandono. Humanamente, nuestra carne y nuestra lógica y razonamiento humano es lo que nos va a querer hacer pensar y sentir.
en estas áreas que le acabo de mencionar, en nuestra humanidad, en nuestra lógica, en nuestro razonamiento humano. Pero en lo espiritual, la Biblia nos enseña que el silencio de Dios no es abandono, y que aunque Él esté en silencio, nosotros tenemos que seguir confiando. El silencio de Dios no es abandono, el silencio de Dios es confianza. El silencio de Dios es Dios diciendo: esto no se va a salir de mis manos, aunque tú no lo entiendas. Ay, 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 ay. A veces no lo entendemos, a veces no sabemos cómo las cosas pueden mejorar, aleluya, pero el Dios del cielo nos habla y nos dice: bendito sea el nombre del Señor, sigo en control y no se sale de mis manos, aunque tú no lo entiendas. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Bendito amén. sea Dios, aleluya. Sí, porque a veces nuestra vista humana, hermano, ellos que veían humanamente el mar embravecido, no veían la otra orilla, gloria al Señor, aleluya, hermano. Pero Jesús no estaba viendo eso, Él estaba viendo con vista espiritual. Amén. Y esa vista espiritual, hermano, atravesaba las olas, atravesaba la nublazón, la tormenta, y veía la otra orilla. Sí, aleluya. Gloria a Dios. Los ojos de aquel compañero de Eliseo, gloria al Señor, humanos, veían un gran ejército contra ellos. Así es. Pero cuando activa y se le abre su vista espiritual, vio los carros de fuego, vio los carros de fuego, aleluya, y vio, aleluya, que hay un ejército celestial peleando por nosotros, alabe la gloria, que pelea por usted, que pelea por su casa, que pelea por su familia. Bendito sea el nombre del Señor. ¿Qué tenemos que hacer? Aleluya, seguir creyendo, seguir confiando, seguir perseverando, seguir santificándonos, seguir luchando, seguir, hermano, alabando y honrando el nombre del Señor. Aleluya, bendito sea el nombre del Señor, que a través de todo esto nosotros obtenemos la victoria. Así es, aleluya. Ya voy a terminar, hermano. Gracias, Bendito Dios, sea el nombre del aleluya. Señor. El verdadero problema nunca fue la tormenta. Así es. Gloria a Dios, aleluya. Por eso hemos titulado el tema: el problema no es la tormenta. Bendito. Porque el verdadero problema nunca fue la tormenta, fue lo que la tormenta reveló. Bendito Amén, sea así Dios, es, aleluya. Ya no ¿Alguien dice oye eso? Jehová. Amén. ¿Y qué fue lo que la tormenta reveló? Reveló dentro de ellos, aleluya, dudas. Reveló dentro de ellos temor. ¿Verdad que sí? Sí. Aleluya. Entre las dudas, por eso lo despiertan cuestionándolo. Amén. Entre el temor estaban amedrentados, dice. Sí, amén. Y Jesús les dijo eso. Bendito sea el nombre del Señor. Aleluya. Es que ese terreno, hermano, ese terreno, aleluya, es un terreno y una situación donde el enemigo aprovecha para atacar nuestro lado humano. Así es. Sí, aleluya. ¿Alguien oyó eso? Sí, amén. Cuando se presentan esas situaciones, es que aquí yo no le vengo a decir que estas situaciones nunca se presentan. Y tampoco le vengo a decir que cuando se presentan y usted siente esto, no, que es que usted ya no es buen cristiano y que es que usted entonces ya anda chueco, ya anda mal. Pudiera ser, uno nunca, ¿verdad? Pero no exactamente, porque a veces, hermano, el mensaje solo por ahí lo tira y lo que hacen es ponerle a la persona, gloria al Señor, culpa. Como decir, no, es que si tú en medio del problema sentís un poquito de duda, un poquito de temor, no servís para cristiano. No. En tu lado humano, gloria al Señor, es normal. En tu lado humano vas a sentir la angustia, vas a sentir el temor, te va a llegar la duda. Alguien alabe la gloria de Dios en esta hora. Aleluya. Porque escuche bien, es que ese terreno es el terreno que el enemigo y la situación aprovecha el enemigo de esa situación y de ese terreno para atacar nuestro lado humano. Aleluya. Y por eso Jesús les habló. Mire, Jesús no solo, hermano, aleluya, calmó los vientos y los mares. ¿Están conmigo? Amén. Sino que habló a su lado humano. Sí, amén. Sí, aleluya. Sí, porque regularmente lo que más común se predica con esta historia, que es bastante conocida, es sí, la tempestad, el problema, la tormenta y el poder de Dios manifestándose. Es cierto, qué bueno, gloria a Dios por todo eso, gloria al Señor.
Pero aquí hay algo más que a lo mejor no mucho lo sacamos los predicadores, hermano, a notar o a transmitir al pueblo para edificación, que es que Jesús comprende nuestro lado humano, que Jesús entiende nuestro lado humano. Gloria al Señor, aleluya, hermano. Y entonces, gloria al Señor, aleluya. Mire, Jesús, bendito sea el nombre del Señor, una vez entendiendo que son los terrenos donde el enemigo ataca, las situaciones donde el enemigo ataca, entonces Jesús no solo calma la tormenta, sino que calma la tormenta, pero después les habla a ellos. Amén. Y les dice: ¿por qué están así? Gloria a Dios, aleluya. ¿Por qué están así? Bendito sea el nombre del Señor. Que no tienen fe. Y no era porque no tuvieran, hermano. Era Jesús diciéndoles: echen mano de la fe que ya tienen. Echen mano de... Era, hermano, porque justamente esta parte es donde luego nos la transmiten mal, donde dicen que Jesús ahí les cuestionó la fe porque fe le faltaba. Por eso vos, si andás así, es porque fe te falta. No. Jesús sabía que fe tenían. Aleluya. Por eso les dice: ¿qué acaso no tenéis fe? Es como diciéndoles: yo sé que tienen fe, pero no están echando mano de la fe. Alabe la gloria del Todopoderoso. Entonces Jesús no era echarle culpa a ellos. No, ustedes son unos aguados que no tienen fe, como a veces así nos lo hacen ver en el mensaje. No, Jesús les estaba diciendo: yo sé que tienen fe, aleluya, pero no están echando mano de ella. Por eso dice: ¿qué acaso no tienen fe? No estén así. Amén, hermanos. Gloria al Señor, aleluya. Comúnmente vemos la tormenta que fue calmada. Amén. Y la presencia, hermano, y la presencia y el poder de Dios, el poder de Cristo ahí, sí, hermano, obrando de esa manera, ¿verdad? Tan impresionante, gloria al Señor, aleluya. Porque dice que incluso ellos se impresionaron. Al final dice que decían: aleluya, ¿quién es este que aún los mares y los vientos le obedecen? Aleluya. Gloria al Señor. Pero como le dije que ya iba terminando, y era cierto, escúcheme bien, y cierro, gloria al Señor. La presencia de Jesús no evita la tormenta, pero garantiza el destino. Aleluya. ¿Alguien oyó eso? Amén. La presencia lo voy a repetir, la presencia de Jesús no evita el problema, no evita la adversidad, no evita la tormenta, pero garantiza el destino. Garantiza el destino. Y el destino era cruzar al otro lado. El destino era llegar a la otra orilla. Y no perecieron, no quedaron en el camino. Usted y yo estamos en el camino. Usted y yo estamos en el camino. Y si usted cree hoy esta palabra, recibe fuerzas en el nombre de Jesús de Nazaret, aleluya. Recibe fuerzas para seguir caminando, para seguir luchando, para seguir perseverando, aleluya. Y usted llegará al destino, aunque en el pasado se le haya levantado mucha oposición, mucho problema, y eso lo haya dejado herido, lastimado, sangrando. Hay un Dios que restaura. Somos iglesia Adulam, lugar de restauración, refugio y esperanza. Alabe la gloria, aleluya. Donde somos un ministerio que hemos sido llamados a restaurar, a refugiar y a reavivar la esperanza de aquel que ya no tenía. ¿Por qué? Porque Jehová está con nosotros. Y dice la Biblia: Él multiplica las fuerzas de aquel que ya no tiene ningunas. Alabe la gloria de Dios si usted puede en esta hora. Estaba David ahí en Adulam, hermano. Aleluya. Perseguido. Estaba David en situaciones difíciles. Pero la Biblia dice que ahí llegaron, gloria al Señor, bendito sea el nombre de Dios. Dice la Biblia que a la cueva de Adulam, donde estaba David, allí llegaron, gloria al Señor, aleluya, los hermanos, los que buscaban, gloria al Señor, aleluya, una pelea verdadera.
buscaban una pelea verdadera. Y dice la Biblia, hermano, aleluya, que cuando llegan allí a Adulam y están ese tiempo con David, gloria al Señor, la Biblia registra que de ahí salieron los valientes de David. Alguien se ubica, aleluya. Si no hay, usted se lo busca en la Biblia, gloria al Señor. Esto de la historia de Adulam, de esta cueva y de David, hermano, gloria al Señor, porque recibimos formación, recibimos, hermano, gloria al Señor, por la palabra del Todopoderoso, recibimos fuerza, recibimos todo lo que necesitamos. Sí, amén. Aleluya. Amén, hermanos. Sí, amén. Gloria al Señor. Entonces le decía que, hermano, la presencia de Jesús no evita la tormenta, pero sí garantiza el destino. Y la Biblia lo deja bien claro. Amén, hermanos. Gloria al Señor. Entonces, si Jesús está contigo, si Jesús está conmigo, la tormenta no tiene la última palabra. Así es, aleluya. ¿Alguien oyó eso? Sí, amén, aleluya. Si Jesús está con usted, si Jesús está con su familia, si Jesús está conmigo y con mi familia, si Jesús está con la iglesia, que persevera y que lucha, la tormenta no tiene la última palabra. La tormenta no tiene la última palabra. ¿Quién tiene la última palabra? La última palabra la tiene el Rey de Reyes y Señor de Señores. La última palabra ahí en la tempestad, en la tormenta, la tuvo Jesús. Y fue, aleluya, tengan fe, echen mano de la fe y sigan adelante, que vamos a la meta, que vamos a la otra orilla, que vamos a la eternidad. Amén, hermano. Aleluya. Que implica sí un recorrido, que implica sí un camino, que implica sí, hermano, aleluya, una lucha en este caminar, este esfuerzo, donde, hermano, tenemos que a veces soltar cosas, renunciar a cosas, gloria al Señor, esforzarnos para agarrar otras que Dios nos está pidiendo, que veamos objetivos, que veamos metas, que veamos crecimiento, aleluya, hermano, y esforzarse en todo eso. Y cuando hablé de soltar, es en los cambios, porque dice la Biblia que cuando Dios viene a nuestras vidas, nos va moldeando, porque Dios, aleluya, es el alfarero y nosotros el barro, y Él nos va moldeando y Él nos sigue moldeando, y Él va perfeccionando la obra en nosotros, y nos va santificando y nos va preparando, porque Cristo viene. Alguien está conmigo en esta hora. Cristo viene pronto, aleluya, y dice la Biblia que la obra que Él comenzó, Él la perfeccionará y no la abandonará. Alabe la gloria. Y dice la Biblia que Él es el que pone el querer como el hacer. Amén. Qué tremendo. Es que aquí no trata de imposición humana, hermano, de métodos, estrategias humanas. No, aquí trata del poder de Dios. Así es, amén. Aquí trata del evangelio y el poder de Dios. Aquel evangelio del cual dijo Pablo, porque no me avergüenzo del evangelio, porque es poder de Dios para salvación de las almas, para salvación de las almas de todo aquel que cree. Ese es el objetivo y la meta de la prédica del mensaje, hermano, la salvación de las almas. Bendito sea el nombre del Señor. Pónganse de pie, bendito sea el nombre del Señor, aleluya. Y vamos, hermano, a empezar a darle gracias a Dios, porque Él ha sido bueno. Él ha sido bueno con nosotros. El problema no es la tormenta. Aleluya. Aleluya. Amén, hermano. Gloria a Dios. La tormenta es real. Amén. Sí. Y los sentimientos y las consecuencias de ella también lo son. También lo son. Sí. Pero el problema principal en el caso no es la tormenta, Aleluya. sino lo que la tormenta revela. Aleluya. Y entender que el silencio de Dios no es abandono. Así es. Gloria a Dios. Que Jesús no dormía, que Jesús no estaba durmiendo porque no le importaba, sino por la confianza y Aleluya. la paz. Gracias Dios. Aleluya. Amén. Oremos y alabemos a Dios. Padre y buen Dios que estás en gloria, te damos gracias, Señor, por tu palabra. El mensaje de la palabra de Dios ha terminado. Esperamos que sea de bendición a tu vida. El llamado de Dios es al arrepentimiento y rindas tu alma a Él para una nueva vida de santidad en Cristo Jesús.
para que tu nombre sea inscrito en el libro de la vida y no se pierda tu alma. El Espíritu Santo te guíe a toda verdad y a toda justicia. Hasta la próxima, si Dios nos lo permite.